Nyob zoo cov niam cov txiv thiab peb cov tub cov kiv. Ntawm no kuv yuav coj peb mus saib txog ntawm peb tsev neeg Hmoob xeem Vwj tsib txig lawv ua dab ua qhua, ua nyuj dab npua caw nawb. Ntawm no yog hais tias cov tub cov kiv leej twg txawj lawm los ho tuav thiab xyaum mus ntxiv, ho cov tsis tau txawj no los los ntawm no kuv yuav coj peb mus nrog cov niam thiab cov txiv lawv xyaum saib dab saib qhua, muab tsuj thaij tseg khaws cia rau lub neej tom ntej peb cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov tub lag tub lig sawv daws thiaj tau kawm xyaum thiab tuav raws li poj koob yawm txwv, poj coj noj yawm coj ua ib txheej rau txheej ib tiam rau tiam los tam sim no los tau ntau ntau tiam lawm. Ntawm no peb sawv daws mus saib cov txiv lawv ua dab ua qhua nawb. Koj yog tuj kuj tuj xob, cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib dua tus ntxawm pob taij ntees txib dua tus npua cawv no ces txheej txim ua txhim ua txhim ua ntxawm pob tuaj txim nram ntej. Koj yog tuj kuj tuj xob, cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib dua tus npua cawv no koj txim nqaij txim qhau no txim no no yawg txhiaj. Yawg txhiaj, txib ntxawm pob, cuaj hnub taij ntees txib vam tus npua cawv, kaum hnub taij ntees tus npua cawv. Koj ua niam ntxawm tus tuj kuj tuj xob tuj yub tus npua cawv ces nim no txheej txim ua txhim ua txhim ces koj txim nqaij txim qhau ces tuaj txim no yawg txhiaj. Hauv yuav hauv muaj zaub ntaj yuav pab hwm tub pab hwm kiv lawm, cia pab hwm xwb. Yawg txhiaj, niam pob cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib dua tus npua cawv. Kuv yog nais mob koj thiab nam mab lam suav, txheej txim ua txhim ua txhim lees nqaij lees mob, koj ua tuj kuj xob, lees mob txais no ces haus yuav pob hwj niam pob hwj txiv pob hwj tug pob, pob hwj niam pob hwj txiv pob hwj tug pob hwj kiv pob hwj txiv pob hwj txhub xwb. Ntxawm Pob, koj cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib nruas tus npua cawv no ces txib nruas hnub no hnub txib nruas thiab nram maj nram suab txheej txim ua txhim ua txhua. Koj ces koj tuaj txim nram ntej pog kauj yawg kauj lawm txim nqaij txim qhau txim no Ntxawm Pob. Yawg kauj, yawg kauj. Koj cuaj hnub taij ntees txib vam tus npua cawv, kaum hnub taij ntees tus npua cawv ces nim no txheej txim ua txhim ua txhua ces koj tuaj txim nqaij txim qhau muab txiav txuas ib ntu me ntsis ntu me ntsis los ntawm cov txheej txim uas cov txiv lawv ua txheej ua txim cia xwb. Peb cov tub cov kiv leej twg saib tau los muab khaws coj mus khaws xyaum xwb, ho cov txawj lawm los ho qhia peb tej tub tej ki kom sawv daws xyaum mus ntxiv. Kuv tsis muab txuas zuj zus ib qho mus ces ntev heev li sawv daws tsis muaj lub sij hawm mus saib kom tag thiab tsis muaj lub sij hawm txuas ntxiv ces kuv muab ib ntus txiav me ntsis los ntawm cov ua txim thiab cov txheej kom sawv daws paub hais tias lub txheej txim yog mus li no thiab lub txim rau li no. Tuaj tod los tuaj pem tuaj ces peb sawv daws paub li no xwb es kuv yuav tsis txuas ib ntus zuj zus mus nawb. Es thov sawv daws uas twb zoo saib thiab twb zoo xyaum kom peb thiaj li paub nawb mog cov tub lag tub lig. Koj cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib nruas tus npua cawv no ces hnub no txib nruas thiab nram maj nram suab txheej txim ua txhim ua txhua koj tuaj txim nram ntej. Pog txog yawg txog, yawm khai txim nqaij txim qhau cas txim no no lawm. Nim no, koj cuaj hnub taij ntees, cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees txib vam tus npua cawv, ces lub roob me nyuam txib vam thiab no nram maj nram suab no ces txheej txim ua txhim ua txhua, koj tuaj txim nram ntej ces nim no, nim no lub txib nim no sab nws yuav tuaj nrog saib nrog xyuas ua txhim ua txhua ces koj tuaj txim nram ntej ces lawv tuaj saib Ib phiab mov no tuaj seb. Tais dab qhuas mus txog huv pog yog ceb ua si mus li yus hais cov koj ua si no. Kuv twb hnov li zos tias hauv zos qab zos tsis thooj no. Fab tsis tiag li ho. Fab tsis khaws cia xwb. No kuv tso no nyob nyob cov hluas noj qab tsis sib ceg. Peb mus ua pem, peb mus thi pem heej mas koj cov ua tab koj ua txhob tsis puag cov sij hawm no yog tsis tas muab txiav lawm yog. Peb mus thi nram teem ne, mas suav dauj ntawd mas suav mas tso kab npaj tso kab dum ib, suav mas ua, mas suav zuam tshaj plaws yog mus txog mas cia li suav tsis mas tsis muaj ntawv li mas cia li dlawg qhov ncauj no ib yam li daws npaj lauj, ua txiv xwm kab lauj, zaj tshoob, hais tsis xaiv tias ntxhais nais me zuam, ces no ntab luag no, hais khwv lawm, saib ntawv tas lawm teb chaws tshua nreeg yam cov niam lub siab, lub siab los sawv tseem zaj ua xwb. Muab daim kas ntawd lub no los lawv txiav no lawv sau tsawg tsawg, lawv paub tas mas lawv paub tag sim no li thuam tas mus lawv li mas li tsa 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 nua zuam no puag xyoo ceev npaim ceev tav, los no tshiab plab xyoo no li nplua nuj. Tab mas yus mas ntxov mus sawv daws no xwb mas tsis ob yus mas yus hais xyoo 2015, 2085 tej mas peb li txom nyem no xyoo 2097, peb li xya ob tug me nyuam tsis xya peb tus tej, tus cav no mas lawv mas doob tha nais me zuam me tuag loos, ua cas npom heb lawm, peb zuam yog yus npaj los thwm peb tsis los thwm no peb mus pom. Tsis saib ntawv tab yus paub lawm. Xyoo 75, xyoo 85 no mas peb yus no las yus paub lawm. Peb nco xyoo las nco xyoo tshiab plab thaum nees xyoo muab nees tau peb tas tsis nyab cuam los xyoo no twb nco si las. Pab hluas nim no muab nyab cuam. Tej laus ruam, tej laus yeej tom ntau luaj no ces yuav na yom. Txhua ces taw cas taw. Ua tab nws twb mus los qhov chaw hum. Tab qab qev, tab qab tsis ntse os. Muab ces lawv qeeb ntsuav os. Lawv tias koj xav ncig los sis koj yeej ncig thiab koj. Yog muaj txuj ci me ncig nrad ne. Nws kwv ncig mas, nws kwv ncig tshuab qeb xwb. Txav nram tau no mas, txav nram tau, txav nram tau mas. Nyob muaj cov phiaj tais ko. Txav tus txiv qeej tuaj nram qab xwb, peb tsis tso tus txiv tuaj tom koj li os. Tsis los cav, cav mas yuam kev. Ib leeg hais mas ua no xwb. Lawv no tau mus yuam kev. Yuav tsum nug ne, yus txiav tus yus vam thiab. Tsis txiav tus no tau. Tsis tshai mas. Tau, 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 loo ntshe. Tias koj me ntsis npawm ces huv koj ntag. Tias koj me ntsis npawm ces huv qhov nuav ntag. Rab mus ob rau tuaj. Cov koj tsis nqa mus lawv noj niam tshav os, koj muaj txhoov os. Vau dua. Koj xyuas tau los xwb los. Cuaj ntawd kim koj los. Koj mas txiav mas hais li koj txiav tsis tau lawm, txiav tau lawm. Ces koj txiav, koj txiav poob kiag xwb na. Yog xwb mas yus yeej txhawj tsis. Yog qhov no mas yog ntoo qhov txim mas, kuv nrhiav tsis pub mus dab mas, dab tas tsis tas txim mas, dab txim tas mas. Txhais laus, laus sab laug xub ntawd hu. Sab no tuaj ua ntej nkaus, sab no tuaj nrad, txhais laus sab no tuaj nrad. Txhais tes na. Pem no tuaj no mas, pem no, pem no mas, yog pem no, pem no mas. Tom no xwb ne, tom no yog tom tub lag tub lig tuaj tom no ne. Kuv twb tom los yog. Peb nraum ntawd. Txhob tsis teev ua. Lawv taw txij no mas lawv cov pos yawg lawv tuaj txij no xwb, cov tub lag tub lig tuaj tim no lawm. Ntev tab mas xib peem ntsuab lawv taw los tom no ces tom no ces. Lub ntses. Cov mas yog tab mas lub pas mas tsis txog tus qij, tsis dob ziag li. Los mas los, tab mas tau kiag lawm xwb. Yeej tau zog. Cov tuj las tuj lias, tsis paub koj tsis paub txog, laig txog tsis paub xuab laig xuab, tuaj nrog saib nrog xyuas txwm nqaij tsa txwm qhaub txwm no no na. Nim no paub koj cuaj hnub taij ntees, kaum hnub taij ntees, nim no Xib Vam tus niag nroj txwb zaub tej ces nim no Xib Vam tus nyob tus nrhiav no nram npaj nram xub los ces txwm ua txhij ua txhua, nim no koj yuav tuaj txwm zam tej ces tus yuav hu pej tis pej tis, yuav nim no tuj las tuj lias sab ntawd, tsis nyob li nyob sab ntawd yuav tuaj saib xyuas txwm nqaij txwm qhaub ces yuav tuaj txwm yuav ub daim dej daim ceb ne yuav haus, pob hwm tuaj pob hwm thiab pob hwm cia pob hwm pob hwm lub. Lag nqaij lag mob, tsis paub nej paub nyob nej nyob, tuj las tuj lias, pej tis poj pej tis, pej tis poj pej tis yawg, pej tis poj pej tis yawg, pej tis poj pej tis yawg, noj tsis nco, lag nqaij lag mob, txom txem txom txem haus, no ces yuav noj xyoob poj xyoob ntsaj, pob hwm niam pob hwm txiv pob tug pob kiv pob tsis pob xyoob tshiab lawm. Paub koj cuaj hnub koj taij ntees, kaum hnub koj taij ntees, txib nruas tus nyuj kub ntob ntuj kuab twb suab nram suab tej no ces nyuj no zoo nyuj nyuj txib nruas nrhiav nram maj nram suab txheej txwm ua txhij ua txhua koj tuaj txwm nram tej txib nruas niam txiv xwm kab xej zeej daj vas daj kib ruam xej meej xej pob haub peb nyiaj yeeb haub peb nyiaj nyab txog qub txog muab thwb neeg tib si sib tuaj nrog saib nrog xyuas txwm nqaij txwm qhaub txwm no no lawm. Nim no ntawm koj, koj tsuas yuav tuaj hnub tej tus txib lam tus nyuj kub ntob tuaj txib suab tej, hnub tej ne, hnub nrhiav no nram maj nram suab los ces txwm txwm ua txhij ua txhua ces koj yuav tuaj txwm nram tej nim no txib lam. Paub koj cuaj hnub taij ntees, kaum hnub koj taij ntees, txib nruas tus nyuj kub ntob ntuj kuab twb suab nram suab tej no ces nyuj no zoo nyuj nyuj nrhiav nram maj nram suab txheej txwm ua txhij ua txhua koj tuaj txwm nram tej daj tsis muaj kwj daj tsis muaj tis, daj tub daj daj tub ces daj tsis muaj kwj daj tsis muaj tis, xeej pob hwb tuj xeej pob hwb tib xeej pob hwb tsiaj xeej pob hwb xub xeej mus ob qooj xeej mus ob qhob xeej mus yav kib xeej mus yav yuav daj tuag nruaj qes daj tuag nruaj ntsab daj tsis muaj kwj daj tsis muaj tis, tuaj nrog saib nrog xyuas cas txwm nqaij txwm qhaub txwm no no lawm. Muab cov qhov nplij ko ntoo ntawd kag, muab qhov nplij ko tsim nyab rau. Mas hauv ob peb khob suab tij no ces nug no zoo nug tub nyuj, txib thiab nram maj nram suab, txib ua txib ua suab, cuaj hnub taij ntees kaum hnub taij ntees, txib nruas tus nyuj, suab ntawm nram suab tij no ces nug no zoo nug tub nyuj, txib nruas thiab nram maj nram suab, txib ua txib ua suab ces koj noj ob txom tas kuv rau peb txom cov tsob koj haus ces tswj kaj kab xim yuav ntau, txob txeej txawj yuav ntsuab, tswj kaj kab xim yuav ntau, koj kuj daus koj haub no ntawm mas. Toob ntag txhob sab sab lus haus koj niam. Yog, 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 yog. Ib leeg tab qaub ncaug thiab ko. Tso ntau. Tus no yog ntshai. Txhob ko. Koj tus kwv npau taws, koj tus kwv, koj tus quav cawv tuaj, cawv. Tab cov ua. Kho no xwb. Cuaj hnub taij nres, cuaj hnub kaum hnub taij nres tus nyuj kuj nab ntuj, kuj twb mus suab tij, tus yuav haus ces yuav nrog pab hwj tuaj pab hwj tij pab hwj niam pab hwj txiv pab hwj poj pab hwj hlub. Ua no yam, tas no qab tas, tas tsis nco. Cov koj muab lais dab xwb koj haus tias. Koj hais tus nqa cawv npe hos. Tsis muaj koj tsis muaj koj na. Nyiaj kub kwv tsis tau li ntag no. Nws hais no, nws tias, zaum no nws los tsob nuj tsob nqi, zaum no nws tsob kaj tsob huv, peb muab los muab nyuj ho muab los muab cawv. Zaum no nws tias mus kaj mus huv li lawm. Nws tias cov me nyuam, zaum no kuv rov qab ces wb tub nej muab kaj muab huv rau kuv ces kuv rov qab ces wb tub nej caiv zoo zoo li. Cov niag Suav dag ces twb tuaj los yog tub nej tsis qhib, Hmoob tuaj los tub nej tsis qhib. Puam xeeb yog qhib no ces yog tub laj tub luam tsis yuav nkig qab ntuj tso hauv ntuj es tav khaum cuag tav nyuj. Yog tub laj tub luam nkig qab nrag tso hauv nrag es tav khaum cuag tav nas. No ces peb li qhib no, ho yog cov niag tuaj dos li xwb no ces peb ua dab ua qhua ces peb caiv zoo no peb tsis qhib no hais li nej tom nws cab los cab nyuj ris los ris cawv, nws coj mus tso hov twg no. Niag qev nej tsis pw tom nej zaum dua mas tsis muaj ntau. Mus sab roob tom ub. Tab khaum li tab nas, mus nce qab ntuj rau hoob ntuj, tab nce li qab ntuj. Peb los txog ntsib mas pov pov no nws los nqe nqe mus tau los tias soob nce yaj mas nws los sau nuj sau nqe cuaj tus tub qim nyob mas tuab hauv rau peb xa los cuaj tus tub qim nyob. Yog pom ua na mas peb los ntsib ntawm suab nce li ntev nws tuab peb mas kom peb xa los cuaj tus tub qim nyob tub qhe no mas peb mas los tub laj tub luam nce qab nrag rau hauv nrag, nce qab ntuj rau hauv ntuj. Peb los los mas los ntsib rau nws mas hais rau nej mas tuab hauv rau nej vaj tsev no mas cuaj hnub tsis muaj mob yim hnub tsis muaj nqis no. Mas los mas peb los thov tsev pw, peb los mas los nqa nyiaj mas muaj rau kub, kub mas muaj rau nyiaj, muaj rau tsev. Los mas hais tias lus mob lus ntsaj los nej tsis los ntsaj, lus mob lus nkeeg nej tsis los ua, mas nej mas nej tau muaj zog nyiaj, tau muaj zog siab no. Mas yawm no los mas nws mus los mas nws mus tias ib dag tsis mas nws tsis nqe no, ib dag tsis los mas nws tsis los li no mas peb me ntsis mas muaj cub muaj cum muaj cov muaj ces no. Muaj tsev muaj zaj no tsis os. Yog ces peb los ces peb tuaj muag cov nyiaj kub nyiaj txiag rau tsev. No mas li yog mas nej tsuas coj nej suav tas ces thov pob noj mas tsis noj li. Nau xwb lauj. Hais coj mus kaw rau hov twg no, nws cab nyuj mus kaw hov twg no los? Cuaj txwm twb nyob ces mus kaw rau tias, ntxwg yus tias, cuaj tsev xwb, tsis ntwg no mog. Yus coj mus kaw nkaus Ntxwg Yus lub hluas nkauj tsua cuaj niag 10 xyoo niag nyuj qhuav tsis nplua no yog. Yog li mas li yog, tsis yog li mas tsis yog, mus nrhiav tom zos lawv coj mus tom zos saib yog twg twg. Yog li qhib xwb mas tsis yog tsis qhib. Tsis paub hais tsis hais tas tas xwb mas. No mas lawv muab nyiaj muab kub coj los lawv tas koj niam no mas cuaj hnub tsis tab yim mas tsis npus li lawm. Peb los mas los tsis los peb tso, koj hais dua lawm. Los peb no tsis tso lub tom txaj na. Coj los pub pub tsev lawm. Pub tiag lawm no. Luaj niam rau tsev luaj rau thab tes. Puas haj yam li na, peb kom ua ne. Puas nyiaj puas kub los mas los rau laj pub los rau tsev tsev, los rau txaj pub txaj los thiaj li lauj.